Halo Bunda, yuk simak solusi cepat dan tepat untuk anak yang sulit makan akibat batuk. Tonton video ini sampai habis yuk Bun. Video ini dipersembahkan oleh madu369.com. Madu369, spesialis anak susah makan. Jangan lupa untuk di subscribe ya Bunda. Kami ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kami doakan semoga rezekinya lancar dan sehat selalu. Batuk pada anak biasanya disebabkan oleh infeksi virus dan tidak berbahaya. Anak-anak biasanya mengalami kesulitan makan. Nafsu makan mereka bisa berkurang, bahkan tidak mau makan. Jika ini terjadi selama berhari-hari, pasti akan mempengaruhi kesehatan secara keseluruhan. Berikut beberapa tips untuk membantu Bunda mengatasi anak yang susah makan karena batuk. Yuk simak! Yang pertama, istirahat yang cukup. Seorang anak membutuhkan banyak energi untuk melawan infeksi. Selain itu, jauhkan anak dari stres. Jika anak sedang sekolah atau ada masalah di rumah, beri ia waktu istirahat. Istirahat yang cukup dapat membantu memperbaiki kondisi tersebut. Yang kedua, penuhi kebutuhan cairan anak. Asupan cairan yang cukup dapat membantu mencegah dehidrasi, menurunkan demam, dan mengencerkan lendir. Anak mungkin malas minum, tapi Bunda bisa menyiasatinya dengan memberikannya smoothies buah atau minuman buah favoritnya. Yang ketiga, berikan sup ayam atau sup hangat lainnya. Cairan hangat dapat membantu mengurangi gejala hidung tersumbat dan menimbulkan rasa nyaman pada tubuh anak. Bunda bisa berikan sup hangat untuk si kecil. Yang keempat, berikan madu. Madu dapat mengurangi gejala batuk dan menambah asupan kalori. Beri anak setengah atau 1 sendok teh madu. Madu bisa dicampur dengan air panas atau lemon. Nah, Bunda bisa pilih madu 369 yang sekaligus menambah nafsu makan anak. Yang kelima, mengalahkan demam. Anak yang demam biasanya tampak sakit dan tidak mau makan atau minum. Kompres dahinya dengan air hangat atau obat penurun panas seperti paracetamol atau ibuprofen. Yang keenam, beri anak makanan kesukaannya. Cobalah berikan makanan sehat yang disukainya dan tingkatkan nafsu makannya. Jika anak hanya ingin minum susu, tetap berikan. Susu dapat memenuhi kebutuhan cairan dan kalori sekaligus. Yang ketujuh, jangan memaksa anak untuk makan. Jangan pernah memaksa anak jika tidak mau makan. Cobalah meyakinkan anak secara harus. Anak biasanya meminta atau mengambil apa yang mereka butuhkan, dan nafsu makannya biasanya akan kembali normal segera setelah batuk mereda. Nah Bunda, itulah solusi cepat dan tepat untuk anak yang sulit makan akibat batuk. Apabila Bunda punya masalah anak susah makan, Bunda bisa berikan madu 369 yang terkenal dapat menambah nafsu makan dan berat badan anak dengan cepat. Rasanya manis, enak, dan anak pasti suka. Cocok untuk anak usia 1-15 tahun. Bisa beli di website resmi www.madu369.com atau WA admin pada nomor tertera ya Bunda. Semoga informasi ini bermanfaat serta kami doakan semoga sehat selalu untuk putra dan putri Bunda. Salam sehat dan salam lahap. Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video-video berikutnya ya Bun. Agar tidak ketinggalan, Bunda bisa langsung klik like, share, dan subscribe video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!